Елдің ең матур сағында, емлі майайында, ата-әсәһенең қуанысына, минең бәхетемә, Тәукен авылында туып үсеп, бүгінгі көндәлә шаулда ғұмыр кисерүсе яраткан тормыш иптәшем, һөйүкле атайыбыз Ривал Рәүл улы Абдрахимов үзенең 30 яшьлек юбилейын билдәләй дип башлана, юбилярның катыны һәм улдары язган котлау сәламе. Ярдамсыл, уңган, ғәҙел, тырышың, ошы матур сифаттарың тормышыңда һәм эшеңдә уңыштарға, илаһи ҡаҙаныштарға иҙәһен. Һәр саҡ шулай кешелекле, юмарт һәм ярдамсыл, бәхетле һәм сәләмәт бул. Уй теләктәрең изге, тыуыр таңдарың тыныс, һаулығың ныҡлы, ғүмерең бәхетле булһын. Был дөньяға тәүләп һин баҡҡан мәл, ул минең дә гөрләп балҡыуым, шул ҡарашың ғүмер юлдарымды оҙаҡ нурлап торһон батырым. Күңелеңә был моңо менән ҡыуаныслы дәртле йыр тулһын, ал нурҙар йәй саф яҙ таңдарынан бар тормошоң йәйғыр нур булһын. Тыуған көнөң һинең 30 йәш, әҙ ҙә түгел бик күп тә, беләһеңме һиңә бәхет юрап, ем-ем көлдө йондоҙҙар күктә. Юлдаш булһын һәр саҡ ҡыуаныстар, күҙ йәштәрең тамһын бәхеттән, ныҡлы һаулыҡ булһын төп байлығың, бәхет тапмай кеше тәхеттән. Хөрмәтле юбиляр, тормош юлдашығыҙ Илгизә, улдарығыҙ Данияр һәм Динар изге теләктәрен йырға ҡушып юллайҙар. Рәхим итеп тыңнағыҙ. Ярый әле Хоҙайыбыҙ тигеҙ итеп яратҡан. Ниндәй рәхәт йәшәүләр бәғеремде йөҙләшеп. Син минеке булсаң ғына, Мин синеке булсам ғына, түгәрәк бит ул бәхет. Ниндәй рәхәт йәшәүләр бәғеремде йөҙләшеп. Син минеке булсаң ғына, мин синеке булсам ғына, түгәрәк бит ул бәхет. насиплар була күрмәсен, яратыплар туярға. Күзләр күзләрдә булсыннар, ҡуллар булсын ҡулларҙа. Ниндәй рәхәт йәшәүләр бәғеремде йөҙләшеп. Син минеке булсаң ғына, Мин синеке булсам ғына, түгәрәк бит ул бәхет. Ниндәй рәхәт йәшәүләр бәғеремде йөҙләшеп. Син минеке булсаң ғына, мин синеке булсам ғына, түгәрәк бит ул бәхет. мәхәббәт берәү булса да, йәши ике йөрәктә. Мең рәхмәтләрен әйтәмен сөйү дигән бүләккә. Ниндәй рәхәт йәшәүләр бәғеремде йөҙләшеп. Син минеке булсаң ғына, Мин синеке